Moie léif alleguer, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut fëlle mer e klengen Text aus. Wéi heescht dat klengt Meedchen? Hatt heescht Esmeralda. Fro Nummer 2, Wou ass d'Meedchen? Jo, huet der d'Äntwert fonnt? Hatt ass an engem Spidol. Fro Nummer 3, Firwat ass hatt do? Hatt kritt eng Sprëtz. Fro Nummer 4, Wien ass nach bei him? Et ass nach eng Krankeschwëster bei him. Fro Nummer 5, Huet hatt Angscht? Nee, hatt huet keng Angscht. Est-ce qu'elle a peur? Is she afraid? No. Nummer 6, Wat muss hatt duerno maachen? Duerno muss hatt e bësse raschten. Fro Nummer 7, Wat fir e Rotschlo gitt Dir klenge Kanner? Rotschlo, dat ass Advice, un conseil. Ma dat ass hei direkt déi éischt Äntwert, D'Kanner sollen hiren Elteren nolauschteren. Les enfants sont supposés, censés écouter leurs parents, nolauschteren attentivement. Maja, ech hunn déi siwe Froe lo ausgefëllt. Da kucke mer eis d'Verbesserung un. Abracadabra, Hokus Pokus, Simsalabim, eent, zwee, dräi. Fantastesch! Alles richteg! An dat war et och schonn nees. Nach vill méi esou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An dann nach meng Bicher 170 Witzer op Lëtzebuergesch an d'Verbentabellen op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.